Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na, tag kis sawv ntxov no mus plob tau ib tug nas no los yom. Tus nas no zoo nkauj kawg nkaus lawm, tej tug plaub ci npluaj ntxhee yees xwb, zoo nkauj tiag tiag li yom. Ntxim coj los ua noj yuav qab heev li na. Yog leej twg xav noj nqaij nas nqaij noog li no, yuav tsum tau mus rau tej teb chaws toj siab uas nyob hav zoov yom, muaj hav zoov hav tsuag li ntawd na, thiaj li tau noj tej nqaij nas li no. Ntev kawg li lawm uas tsis tau noj nqaij nas ntsej qus li no li na. Ib pliag yuav coj mus plhov ua noj saib yom, seb yuav qab npaum li cas. Xav noj quav iab nas kawg li thiab na. Nej puas tau noj dua? Zaum no muab plhov no seb yuav npau roj los tsis npau na. Ntxim qab kawg nkaus li, tej tug rog rog xwb. Cov nas no ze no lub caij tam sim no tab tom muaj muaj txiv qhib siav yom, tab tom noj noj txiv qhib, mus plob tab tom tau tau xwb na, tuaj noj txiv qhib nruab hnub na. Ntsib nej li. Tus no yog tus nas liab qab no na. Nas liab qab ko tw liab ploog li no xwb. Nag hmo ib tag hmo mus cuab ntxiab, suav mas thaum tsaus ntuj li na. Ib pliag ntsis no kuv tseem yuav mus suav dua thiab puas mag ntxiv lawm na. No yog cuab mag nyob rau pem Meej Hiab Keub Loos na, sawv daws cua na. Ub, tus nas no tsis tau pom dua thiab. Yus nyuam qhuav pom zaum no xwb na, tau tua zaum ntawd tes no xwb. Aub no mas thiaj niag ntshis xwb tiag. Nas liab qab loj kawg, loj mus nkaus, loj zog nas tsuag na, loj li nas ntsooj tsawv no. Ntxim qab kawg no. Nqa mus tseem no, tom tau tais ciaj lawm, nqa mus txhiab plhov no. Ib pliag seb puas tau ntau tus mam li ua quav iab noj na. Qab kawg nas hav zoov na. Tus no yog ntxias qhuav los yog ntxias hav zoov na, tus no na. Tus no yog ntxias hav zoov tag kis no kuv tua tau na. Ntxias no loj kawg na, loj li tus thav nquab los yog loj li tus w tus no no. Noj txiv, noj txiv kuv tua tau. Noog noj txiv yom, zoo nkauj kawg na. Ib tsoom saib sawv daws na, zoo nkauj kawg nkaus li. Tus noog zoo li no tsis tau pom dua na. Saum no yog thawj thawj zaug kuv tau pom xwb na. Kuv tua tau thiab tau pom hab. Ces nyob teb chaws toj siab no tseem muaj tej nas noog zoo li no yom. Noj nqaij nas noj nqaij noog ua tshais ua hmo na, tuaj nyob pem roob pem xa nab no.